Sahabat berbagi berkah. Kemarin saya dapat info bahwa ada seorang istri muntah darah dan belum tahu apa masalahnya. Hari ini jam 10 pagi tadi diberitahu oleh suaminya bahwa ia telah bawa ke puskesmas dan disuruh cek darah agar diketahui penyakitnya. Tapi apa daya, tidak ada biaya, apalagi di masa pandemi seperti ini. Sahabat berbagi berkah 86, saksikan terus video ini, kita ke sana. Oke, dukung kita dan terus berdoa agar si ibu sehat. Ayo kita berangkat ke tempat yang akan kita tuju, yaitu di daerah sekitaran Bekasi, Rawalumbu. Sahabat berbagi berkah 86, saatnya kita berbagi untuk kesehatan dan orang-orang yang membutuhkan, yang tidak mampu. Sahabat berbagi berkah, sebentar lagi kita akan sampai di rumah yang sedang Assalamualaikum. Panas ini. Ada. Ini tempat kondisi rumahnya. Obat itu ya, obat baru ya. Assalamualaikum, Bu. Bu, maaf saya videoin ya. Nggak apa-apa ya. Ntar, aduh. Sahabat berbagi berkah, ini tempat ibu yang kemarin muntah darah ya, Bu? Batuk. Batuk darah. Oh. Oh. Awal mulanya apa, Bu? Nyesek. Terus Ya kalau batuk mungkin kan nggak bisa rebahan, kalau itu Nggak nggak bisa tiduran. tiduran gitu, harusnya duduk. Kalau rebahan udah nyesek. kalau rebahan nyesek dia. Iya. Gitu. Udah berapa lama, Bu? Baru 4 hari ya. 4 hari. Iya. Sebelumnya memang ada riwayat sakit. Ada kalau batuk begitu nyesek. Awal sebelum batuknya apa? Sebelum batuk ya nyesek, tadinya nyesek. Dan nyesek baru batuk. Terus dibawa langsung ke dokter mau kemana? Puskesmas, Puskesmas. puskesmas. Sudah itu apalagi disuruh apa di puskesmas? Aku jenal periksa darah. Aku jenal. Periksa darah. Sudah periksa darah? Belum. Kenapa? Kenapa, Pak? Hah? Kenapa? Dia bayar ketemu. Sakit dari sana. Takut juga. Takut. Ah,
Juga ada duit coba kalau namanya juga rumah sakit ini ke rumah sakit. Alasannya kenapa nggak ini periksa darah kenapa? Males gue. Malesnya karena apa? Males ngantri apa udah jalan gitu. Kalau duit ada berarti duitnya. Gitu ya, Bu? Ada duit udah jalan. Kalau duit udah jalan. Oh. Halo. Riwayat saya lihat ada mah ya, Bu ya. Iya itu mah ya kronis mah. Mahnya kronis. Kemungkinan mah kronis itu ini apa? Jadi luka. Nah, dia lama-lama ngumpul di situ. Ya di kaki juga udah berapa bulan sakit telapaknya. Telapak kakinya sakit juga. Ya kalau inian keramin semua kram. Yang mana? Ini Tangan- kiri tangan? kanan semua kaki juga. Jadi sekarang lanjutnya kena telapak kalau dipakai jalan tuh sakit. Telapaknya. Iya, Anak berapa, Bu? 3. Yang kecil berapa? Yang kecil kelas 3 SD. Yang paling kecil. Yang lain udah gede-gede.